I avui hem visitat una de les empreses referents en el sector. Vos parlem de Seipasa. Hem estat amb el seu camp d'experimentació a l'Alcúdia. La investigació és el primer pas per trobar solucions a malalties en fruites i hortalisses. Este que veuen és el camp d'experimentació de Seipasa, a l'Alcúdia. Des d'ací s'investiga les fruites i hortalisses per a trobar solucions a malalties. Seipasa és una de les empreses referents en el sector de formulats i solucions naturals per a l'agricultura. Pero ahí la investigación, es el primer paso para probar soluciones a, a malatías en fruites y hortalizas. Lo que hacemos principalmente es probar los productos antes de que salgan al mercado. Entonces, pues todos los prototipos que van a ir finalmente al agricultor pasan por todo el proceso en las plantas y al final, pues lo que tenemos es eh, una confianza eh, para el cliente final. Un proceso que pasa en primer lugar por la investigación es laboratorio. naturals. Estan destinats a l'agricultura i es caracteritzen per ser sostenibles i responsables en l'entorn. Lo primero que hacemos es, eh, en los laboratorios desarrollamos unos prototipos de formulados de biopesticidas, que son siempre productos eh, que vienen de, de sustancias naturales de las cuales eh, cogemos los activos y los formulamos. En este CAMDASACHO se estreballan diferentes hortalizas y frutas, como arales, cols, les maduises, Entonces, una vez ya tenemos unos primeros prototipos, llegan al campo de ensayos, los probamos en diferentes cultivos, vemos cuáles son las eficacias y escogemos cuál es el producto más... más adecuado para un tipo de plaga o una enfermedad concreta. La gama de productes de SIPASA contribue decisivament a l'obtenció de fruites, hortalices i cereals sense productes químics. A partir de ahí comença tot el procés de registre, que és tedioso, són molts anys i al final no llevan pues a ser una empresa reconeguda per tot això. El procés per obtenir una certificació es pot allargar en el temps, fins i tot poden passar molts anys per a poder comercialitzar-se. Toda la investigació que hi ha detrás todo el trabajo, desde el laboratorio hasta el campo de ensayos, todo el equipo de registros y al final todas las personas que estamos detrás, que hacemos que esos productos realmente sean unos productos sin residuos y que al final hacen una agricultura más sostenible. Y de si es que desde si pasas trata de impulsar una agricultura sostenible y sobre todo responsable con el entorno.